Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Julai 2025, mongolbaror hóbor, ARC News hóboror. Mog bagiye bondók banai lakónor zoriya elac nofar Rohingya mootor gura fuain. Bangladecór kemot Rohingyar mastor uggúare goijjé dhahaitiye kidnap. ARA r membar sairzonoré gereftari goijjé hoi elan Bangladecór senabahinir. Rohingyar kimoti gór ar mosítor kimoti cisbis ókkol lutfat gorí lizar goi Mog bagir Moge. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Arkanor Mondur Resekéng zenan asé, yíanor máze bondók banai laikké dé Rohingyar bútottun 5 bosóror niser gura fua duizonor sóiyi elac nofonor zoriya feçor biyaram loiyóre mora giyé dé yíanoré perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé, baki asé dé ítararé aijjó foijjonto wafes eri nodedde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú Mondure kobza gorí laikké lóti Arkan raijjor máze Rohingya musolman ókkol becá beci perecanit ar musibotot asé. Rohingya ókkol Arkanor hál haliyot sai baade Bangladec endilla rengumot gilgoi, untun wafes nizor farat nize wafes goledde thaimor máze Mog bagi ókkole dóri tará bondók banai laikkíl. Ehónor thaimot bondók banai laikké dé eçé sóiyi elac nofonor zoriya gura fuaindor moot ói zargoi dé hoiyóre yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú Mondut asé dé Coizar zenan fara asé. Yíanor máze Rohingya morot fuain 30 zon, Rohingyar gura fuain só maiya fuain 42 zon, háñtorúa foribaroré Mog bagir torfóttun Epril macór máze bondók banai laikké. Ítararé aijjó foijjonto cántir tor loiyóre ekzonó eri diyé dé nái. Ériyar bútottun biyaramor mukabela loiyóre duwá gura fuar moot óiye dé yíanoré elan goijjé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor Rohingyar mastor ekzonoré dhahaidor torfóttun kidnap gorí murainnar hañsar máze lizaiyóre becá beci dómki ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Kutufalong kemottun Théngháli zadde thaimor máze dhahaid ókkolor torfóttun mastor bái íbaré kidnap goijjé dé yíanor hóbor ó fa giyé dé yó asé. Mastor yó uggúare 14 tarík Julai 2025-or biínnar thaimor máze Thénghálir máze uggúa biyari maiyafuainsoré saibólla bóliyóre zadde thaimor máze Baluhálir hañsé hañsé zennán Moragattala hoó, yíanor máze dhahaid ókkolor torfóttun gereftari gorí mukór máze mouka diyóre hon zagat ligiyé yían yó uggúa nize yó nozané dé yó asé. Ehónor thaimor máze yó uggúa mace hamade 8,000 lóti 10,000 foijjonto hoiyóre yó uggúar torfóttun elan gorí ailé yó yó uggúattun Bangla thiañ 5 lak thiañ dabi gorí aiyér dé yó asé. Yó uggúa 5 lak thiañ di nofaribó, yó uggúa honóbitta nizor foribaroré egana guccíre hoiyóre 1 lak thiañ di faribó en hoiyóre yó uggúaye elan goijjé. Bídiyo íbar máze aró elan gorí aiccé dé, tui zodi hotá iín honíkkáre hoódde óile toré ar motta dóriyoré ekcén luwa zaibó, toré mari féla zaibó hoiyóre dóo suri loiyóre dhahaid ókkolor torfóttun dómki ókkol ó di aiyér dé yó asé. É hotálla bóliyóre kemot asé dé elómdar dó, kemot asé dé manúic ókkolóttun becá beci húciyar sáte lorasora gorí zaa foribó. Ehónor thaimot kidnap goijjé dé ítara yó Rohingyar bútottun yían dahá giyé. Yían óiye dé kemp report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemp uwanottun Arakan Rohingya Army, ARA, mastor Nobi Husenor namor gurufór manúic sairzonoré Bangladecór fulic ar armir torfóttun gereftari goijjé dé yíanoré hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Kemp 1, C1 bolokot asé dé Kafayatullar górottun ARA r membar sairzonoré gereftari goijjé dé, thiañ foicá Malaysia ttú bidecí hás átiyaró faiyé hoiyóre elan gorí aiccé dé yíanottú dóijje dé ítarar nam óilde Muhammad Anos oddú ar Monsur Alom oddú Arfat oddú Kefayetullah dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Dóijje dé ítara beggúlun kemor máze asé dé Mastor Nobi Husenor gurúfor manúic hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yíanottú ehónor thaimor máze dóijje dé ítara baár decór malfottor ókkol kinibálla bóli kucíc gorí aiyér dé thaimor máze Iliyas hoiyóre zenne manúic asé, yíagottú mal kinibálla bóli tará mocora gorédde thaimor máze hókumot giyé mottor Iliyas hoóde eggúa dái giyói dé yíanoré yó elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkanor Mondu cóoror máze asé dé kessú Rohingya farar kimoti cisbis ókkolóre Mogor dhaái ókkolór torfóttun lizar goi dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanottú kimotir bútottun mosídor bútore accíl dé thails oddú aró endilla gór ókkolót accíl dé kimoti cisbis beggúlun Mogor dhaái ókkolór torfóttun lizar goi dé yíanolla bóliyóre Rohingya ókkol becá perecanit asé dé yíanottú Mondu cóororé Mog bagir torfóttun kobza goijjé lóti Rohingyar honó hefazoti ebbe yó dahá nozar hoi elan gorí aiccé dé yó asé. Din iínor máze ehónor thaimor máze Rohingyar cisbis ókkolóre Mog bagi ókkolór dhaái ókkolé lizar goi dé yíanolla bóliyóre Mondur elahar fara ókkolór manúic becá bicí ar perecanit dhorot asé dé yíanottú duiyán fara Rohingyaré Mog bagi aijjó foijjonto nizor wotónot no dé fara iínor máze din din Mogor dhaái ókkolé góliyóre lutfat gorí lizar goi dé yíanor hóboró faa giyé dé yó asé. 2017-or máze furat diyóre lustan gorí baade tinnán foijjonto fara íin ar mata 2020 máze noya torika loiyóre nizor farat nizor góror máze toiyari goijjíl. 2024-or máze Mog bagi ókkolé góliyóre hámla gorí fara íin lustan goijjé. Aijjó foijjonto nizor wotónot edde nái. Yían óiye dé Mondur report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.